Tajalang ma jolo gondang lialianti, laos marsahat ma tu alaman. Baen damang ma. Alani i amang raja inang soripada, molo tung adong di angka tortornami annon na hurang lobi, ba maafhon hamu ma hami, tamiangkon hamu ma hami, asa anggiat denggan angka ulaonnami. Suang songon i ma nang di hamuna amang pandenami. Alana dison hami bona ni hasuhuton dohot borunami, bere dohot ibebere, bona ni hasuhuton. Amang na malo nami. Alualuhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Di ari partangkok-tangkok ni mata ni ari on, asa tongtong diramoti Tuhan di angka ulaonnami adat habatahon i. Antong alualuhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Gabe ma, amang. Gabe, amang. Marnatuatua ni huta do hami, mardongan sahuta, alualuhon damang ma tu dongan sahutanami, na liat na lolo. Gabe ma, amang. Gabe. Alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, laos pemerintah setempat, ro di angka sigomgom pangisina na adong di atas ni patik ni tano on. Gabe ma, amang na malo nami. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula ni Tompa. Baen damang ma jolo di hami gondang mulamula, padomu damang ma tu gondang somba i. Gabe ma na malo nami. Ala laho mangaliat nama hami, asa liat panggabean, liat parhorasan, baen damang ma di hami gondang liatliat i. I do. Ihut ma dohot bayi dua ni suhut. Ihut ma dohot bayi dua ni suhut. Tamu bayi dua ni suhut. I do. Ihut dohot. Tolu hali, tolu hali. Sahali dope, sahali. Huhut tapainta. Ibaen na baru sarapan i. I do. Sahali dope. Tapainta. Dua hali. Matutu. I do. Huhut tapainta. Dua hali. Sahali nai. Tapainta, tapainta. Matutu. Singkat ni tortorta di bona ni hasuhuton, asa hatop hita, on pe na pinasahat ma tu hamuna boru, boru ni hasuhuton. Angka tulang na burju. Torop do hami nian angka bere. Alai di angka partingkian, apala di bagasan tingki on, di naung rap jongjong hita, hamuna angka tulang nami, angka laengku, inang bao nami saluhutna. Rap dohot hami angka berem, ibeberem di bagasan tingki on. Di na manortor hasuhuton hita di bagasan tingki on. Molo tung songon i pe pardengdeng nami, angka tulang, las ma roha ni badan, dao ma mangan di tanggo tondi, lumobi ma di hami angka berem dison di bagasan partingkian on. Parjolo dohonon nami di inang bao nami dison, Ompu Kepas boru, rap sude keluarga, dohot angka tulang nami dison, nantulang nami naposo, laengku, inang bao nami, atas nama keluarga raja i tulang nami Ompu Balduin Sianturi. Dohonon nami ma, tongtong do dohot hami marhabot ni roha di parsarimatuaon ni lae nami dison, tulang nami, i ma Ompu Kepas Doli. Saluhutna i Tuhanta do na umbotosa, inang bao. Anggo rohanta nian, lumobi ma nang rohamu di hita keluarga ni ompungta. Naeng martamba-tamba do nian ganjang ni umur ni laengkon. Alai saluhutna i Tuhanta do na mangatur. Di bagasan sadari on, satongkin nari, taruhononta ma lae on tu inganan paradianan parsatongkinan i, mandapothon angka ompungku dohot tulangku, i ma tu inganan na hot na adong di huta Sianturi. Hami pe angka berem, angka tulang, angka inang bao, martamiang ma tu Tuhanta i. Parjolo lumobi ma di ulaonta sadari on, di na pinatupamu, na tapatupa ulaon sarimatua, dalanta mangido tamiang sian Amanta Debata, marhitehon angka hamuna hulahula nami, tulang nami Sianturi. Songon i nang angka hulahulanta sian toru sahat tu ginjang, raja dohot sude na mangkaholongi hita. Anggiat ma antong tiar tiur di bagasan sadari on, lumobi ma di ari na tabuhul di bagasan sadari on di partua ni laengkon. Antong nang tamiang nami angka tulang, angka inang bao, tu Tuhanta i anggiat ma marhitehon ulaon na tapatupa di bagasan sadari on, i ma ulaon partamiangan sarimatua di laengku Ompu Kepas Doli. Dapot ma antong na niluluan, jumpa na jinalahan. Pasahaton Tuhanta i marhitehon saluhutna na tinonggomuna na tatonggo di bagasan sadari on, asa ampui tu angka tingki na ro di pudian ni laengkon Ompu Kepas Doli on, jaloonmuna, jaloonta, lumobi ma di pomparan ni ompungku. Molo tung songon i pe annon inang bao, boha ma dohonon nami angka berem dison di haroro nami di bagasan tingki on, songon dalan nami pasahathon angka lomak tua na boi tubuhon nami, na boi pingkiran nami di gogo nami nang sibahenon nami. Molo tung pe annon jolo ro angka idam, dohonon nami do patujolona, las ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi, lumobi di hamuna angka tulang nami. Anggiat ma manumpak tu na uli saluhutna annon di angka sipatoon nami na so sadia i di hamuna tulang nami, lumobi ma inang baongku di bagasan tingki on. Antong dohonon nami ma, asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Di hamuna angka tulang nami, dalan ni tamiang nami ma i tu Amanta Debata. Debata ma tongtong silehon tua di hita saluhutna, lumobi di hamu, tongtong ma horas hita saluhutna diparorot. Songon i ma dohonon nami di hamu na tulang nami, angka inang bahu nami, dohot angka na tulang nami naposo di bagasan tingki on. Songon i ma, mauliate ma. Molo tung adong manambori, pandohan hi. Tambori, Bapatua. Jadi songon i ma angka amangboru, tabaen tingki amangboru. I do. Jadi mauliate ma angka tulang. Ala nunga dison hami, angka berem dison dohot angka ibeberem, dohot sude hami na margoar boru, molo tung ison pe uhum, ndang dison hami saluhutna, nunga ison ma angka uhumna. Amang na malo nami, asa borhat jo hami laho manambaon angka tulang nami on. Dalan nami martamiang tu Amanta Debata, anggiat tu angka tingki ro disahaphon saluhutna, lumobi ma pangidoan ni hulahula nami angka na burju on tu angka tingki ro. Baen damang ma gondang na hupartusi. I do. Liat tu sahali, baru molo tong adong sipatupaon di tanganmuna, langsung ma mardalan. I do. Jadi gabe ma tutu jala horas muna. Asa binanga ni si Mare ma antong binompat ma sapala tua, tu lombang ma satua, tu sanggar ma amporik. Gabe ma na niula ni tanganmuna, sinur ma papahanan, mangomo partigatiga, dapotan ma pardalandalan. Jadi suang songon i pe na, ala nga sahat dipasahat hamuna, hami pe na, ro ma hami manabenabe hamuna, alai tung pe molo holan di jolo. Iya. Jadi amang na malo nami, laho manabenabe boru nami ma hami. Didok, baen damang ma jolo sitolu. Tulang. Mauliate ma di hamu tulang nami. Gabe amang boru. Angka raja nami, raja ni hulahula na burju. Molo tubu nang sangkap i raja i tulangku, naeng ro hamu manabenabe hami. Pos ma roha, pos roham tulang. Molo hami angka berem. Molo nga sahat angka pasupasu i di hamuna, dijalo hamu angka tulang nami, nunga sahat i tu ompu hami nang angka boru. Molo tung songon i pe nuaeng, naung ro ma hamu manabenabe hami, nga gok roha nami, raja nami. Tapangke ma partingkian on. Sandok raja nami, holan saliat pe na. I do. Amang na malo nami, baen damang ma jolo tolu sahundulan, dua sadalanan. Na i jolo on. Holan na i jolo on do, holan na i jolo on. Daong, sian Pak Darwin do parjolo. I do. Mangarade pande juhut. I do. Siuk hulahulanta i, siuk. Di hamuna pande juhut, gampar juhut. Buat hamu jo nama. Langsung ma liat on. Uluna i. I do. Mardalan ma jamparna, parjolo ma ulu. Ulu di jolo. On ma di pomparan ni daompung, Ompu Sakeus. Dohot i upe suhut. Pasahat. I do, bona ni hasuhuton do i, pasahat ma. Jalo. Jalo hamu. Jalo ma, alai peakkon ma isi jo. Ai do. Jadi, songon on ate, nangkin gabe umalo do amangborunta, Amang Desla. Ompung Sakeus, anakna Ompu Tumpak, Ompu Mangupir, Ompu Balduin, baru dohot siampudan. I do digoari. On ma jamparna. Jadi, tanggalan rungkung parjolo, i ma boru ni Ompu Gepas, dohot boru ni na marhahamaranggi Ompu Gepas, dohot do i boru ni Pak Darwin. I ma rungkung parjolo. Si Nainggolan, i ma jamparmuna. I do. Pola hugoari hami, ndang pola be ate. Olo, ndang pola be, Bapa. Olo. Tanggalan rungkung sada, Sitorus, Jawa, Kupang, Jawa, Sianipar, Lumban Raja. I ma jambar ni Tanggalan Rungkung Sada. Sitorus sahat tu Lumban Raja. Nunga baru Tanggalan Rungkung paduahon. Iboto ni Ompu Gepas dohot iboto ni Pak Darwin. I do nion. Ompu ni Sirimbun Simanullang, Sihombing, Banjarnahor, Sihombing, Hutagaol, Simanjuntak, Sipahutar. I ma Tanggalan Rungkung paduahon. Tanggalan Rungkung patoluhon, namboru ni suhut on, i ma Bakkara Sihombing. Di dia raja? Olo. Tanggalan Rungkung paopathon, i ma tu boru na matua, iboto mangulaki, manang iboto ni ompung ni Ompu Gepas, i ma Malau Habeahan. Olo. O i do. O sia, o i do ate. O holan Malau do. O gabe jala horas. Baru pasahat. I do. Adong do ro ison? Ndang adong. Antong sahat ma tu bere ibebere ni suhut. Bere ibebere ni suhut. I ma tubu ni halak Ompu Sirimbun Manullang Sihombing. Tubu ni iboto ni halak on sude. Bere baoa. I do. Bere ibo. Amang na malo nami. Baen ma jolo na hombar tusi. Asa iliati hami jo hasian ni ulaon on, las padou ma tu sitiotio. I do, liat on. Sahali, sahali nai, sahali nai. Emma tutu, tamba hita. I do. Baika, baika. Horas, horas. Horas. Gabe ma jala horas di ulaon na sarimatua. Di hamu amanta raja dohot inanta soripada, saluhutna ma hamu na huparsangapi hami dohot na mangkaholongi hami. Hudok hami ma jumolo mauliate di siala haroromuna, dilehon hamu tingkimuna na arga i, ro hamu amang raja inang soripada manopot hami. I ma di siala naung marujung ngolu dahahang na huhaholongi hami, i ma Ompu Gepas Doli. Nuaeng pe angka amang raja inang soripada, hujahahon hami ma jo songon ngungur ngolu, jujur ngolu manang riwayat singkat ni dahahang na huhaholongi hami on. Tapahoho amang asa tatangihon jujur ngolu on. Ia ompung nami i ma Ompu Sakeus. I ma na mangalap boru ni raja i, boru Siburian. Opat ma ianakhonna, i ma na parjolo i ma Ompu Tumpak na mangalap boru ni raja i, boru Manalu. Na paduahon i ma Ompu Mangupir na mangalap boru ni raja i, boru Siburian. Na patoluhon i ma Ompu Welduin na mangalap boru ni raja i, boru Manalu. Na paopathon i ma Ompu Sanggahan na mangalap boru ni raja i, boru Siburian. Amang raja inang soripada, laos sian on ma panjouon nami tu hamu bona ni ari nami Siburian. Amang raja inang soripada, ia ompung nami sipaitolu, i ma Ompu Balduin manang si Henneri, mangalap boru ni raja i, i ma boru Manalu. Tubu ma ianakhonna sada baoa, i ma na margoar Ompu Roulina. Dua ma boruna na marhamulian tu amang boru nami Bakkara dohot marga Sihombing. Dung marujung ngolu ompung nami boru Manalu on, marhasohotan ma muse ompung nami on, i ma tu ompung nami boru Silaban. Tubu ma sada ianakhonna, i ma natuatua nami na margoar Ompung Darwin Sianturi. Jala laos borhat sian on ma panjouon nami tu hamu bona tulang nami Manalu Silaban. Ia ompung nami Ompu Rolina na margoar Palmok, marhasohotan ma tu boru ni raja i, boru Simamora. On ma panggoraon nami tu hulahula nami tulang Simamora. Ia ompung nami Ompu Rolina, onom ma tubuna, opat ma baoa, dua boru. Siangkangan ma i na margoar Ompu Yuki, na margoar si Welduin, na mangalap boru ni raja i, boru Sianipar. Na paduahon i ma Ompu Nauli, na mangalap boru ni raja i, boru Simamora. Na paopathon i ma Ompu ni Simaruli, na mangalap boru ni raja i, boru Situmorang. Sian boru siangkangan marhamulian ma i tu marga Simanullang, i ma Ompu Rimbun, boru si nomor dua marhamulian ma i tu marga Sihombing manang Bapak Rio. Laos borhat sian on ma angka amang raja inang soripada, panggoraon nami tu hamu hulahula nami na marhahamaranggi. Ia tubu ni ompung nami Rolina si nomor tolu on, i ma Ompu Gepas. On ma nuaeng na marujung ngolu na tapadopadop di tingki on. Ia dahahang on Tubu ma on di tanggal 27 Juli taon 1954, laos marujung ngolu ma di tanggal 30 Juli 2025, marumur ma dahahang on 71 taon. I ma na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak sian Sigotom. Sian on ma amang panjouon nami tu hamu hulahula nami Simanjuntak. Ia damang na huhaholongi hami on opat ma tubuna. Siangkangan ma i na margoar Ama Gepas na mangalap boru ni raja i boru Nababan. Dibasabasahon Tuhan ma opat tubuna. Tolu baoa, sada ma boru. Ia anak si nomor dua i ma na margoar ama ni si Naomi na mangalap boru ni raja i boru Tampubolon. Dua ma tubuna, sada baoa, sada boru. Ia boru siangkangan amang raja, ndang dope marhamulian. Alani i ma angka amang raja inang soripada, boan hamu ma saluhutna di hamu angka na manghaholongi hami di bagian sian tangiangmuna. Anggiat boru nami on, iboto nami on, dapot rongkapna tu angka tingki na naeng ro. Ia boru si nomor dua, i ma na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Sitorus. Alai songon i ma jo angka amang inang, pangatur ni Tuhan di rumah tangga ni boru nami. Ndang dope dibasabasahon Tuhan dakdanak di nasida. Alani i ma tongtong do hupangido hami amang, asa boan hamu tongtong di tangiangmuna boru nami, iboto nami dohot lae nami. Asa tingki tu angka tingki na naeng ro, dapot nasida angka na pinarsinta ni rohana. Marhite i ma, ia torop ni pinompar ni damang na huhaholongi hami on, pungu ma 13 halak. Amang raja inang soripada, molo tung adong na hurang lobi pambahenan di tongatonga ni parsaoran ni damang on di tingki ngoluna, salpuhon hamu ma angka amang inang, anggiat tulus haha nami on, natuatua nami on, na huhaholongi hami on, manopot Tuhan i. Jala tung adong pabotohonon nami do tong nang di tongatonga ni partingkian on, molo tung adong manang singir utang piutang, rade do hasuhuton laho manggarari. Alani i ma amang inang, amanta raja inang soripada, songon i ma jolo songon jujur ngolu, songon jujur singkat na boi hupabotohon hami tu tongatonganta. Alani i ma boan hamu ma tongtong hami saluhutna pinompar ni dahahang, anggiat di bagasan tangiangmuna boan hamu, asa anggiat saluhutna angka pomparan ni dahahang on jumpa ma angka na niluluan, dapot ma angka na jinalahan. Songon i ma jujur ngolu, mauliate ma di Tuhanta, songon i ma nang di hita saluhutna. Botima. Ni ompunta Toga Turi. Sian on ma hita annon masuk. Manomunomu boru. Manomunomu boru. ma tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat tu tingki na naeng ro, dapot ma na niluluan, jumpa na nijalahan. Jala saluhutna angka hata na uli, hata na denggan, na laho pasahaton ni angka tulangta dohot angka hulahulanta, disahaphon ma i tu hamu saluhutna. Marhitehite i, dapot ma na niluluan, jumpa ma na nijalahan tu angka ari na mangihut. Sidok boti ma hami, mauliate ma. Mauliate. Jadi sahat ma tu sijalo panambang, i ma Ompu Habinsaran, Ompu Raja Marolan. Alai molo tung sada pe Ompu Habinsaran i dohot Ompu Raja Marolan, sada ma pasupasu jalonta. Baen amang. Ihuthon. Nga i dia? Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, di hamu hahadolinami, di bagasan tingki on ro do hami anggi dolimuna, i ma sijalo panambang manang sijalo sasap, na marhitehon di partuaon ni Ompu Gepas Doli on. Jadi alani angka hahadoli, molo lungun, sisada lungun do hita, jala sisada sitaonon. Mauliate. Jadi mangido hami tu Tuhanta, sai Tuhanta ma na mangalehon tiur ni pingkiran dohot apulapul na sumurung i tu hamuna saluhutna pinompar ni Ompu Gepas Doli on. Mauliate. Ditamba ni angka hahadoli, songon turut berdukacita nami, tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna hahadoli nami pinompar ni Ompu Gepas on. Las ma rohamuna, dipasupasu Tuhan ma tu angka na denggan laho peakkononmuna i tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma hata sian hami anggi dolimuna sijalo panambang. Mauliate. Sijalo gonting, i ma Ompu Bonggus. Molo boi, dohot ma dohot sijalo gonting Ompu Borotan dohot Ompu Raja i Jolo. Ompung Gepas boru, dison hami sijalo gonting. Inang, di ari na naung salpu i naung borhat Ompung Gepas on dialap Tuhanta, sirang ma hamuna sian pardagingan i. Alani i, asa tongtong inang, asa martamiang hami tu Tuhanta, asa tongtong hipas inang ate, di na laho marmudumudu mangajari nion angka bapangkon dohot borungkon saluhutna. Asa hipas ma inang, sai pasupasu Tuhanta ma angka ulaonta on. Sian hami bona ni sijalo gonting, dipatupa hami do songon ganti ni teras bunga. Otik sadia pe i, sai godang ma pinasuna. Asa sahat ma hata ni na matua na mandokkon: Marpurun ma palia, marpurun ma di punsuna. Horas ma hamu manjalo na sadia, Tuhanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma sian hami sijalo gonting. Uduti ma, Bapa. Olo. Sahat ma tu sijalo lapaan, Guru Mangindangi. Alapa, manang jalo Tuhanta, parjolo Ompu Kepas boru. Hami pe anggi dolimu sapartuturon do marhabot ni roha. Tarlumobi di halak nang son, 2 minggu na lewat rap dope hita arisan. Horas ningku tu ibana, mengkel ibana. Hape 2 minggu nai nga ialap Tuhan. Jadi songon i ma pambahen ni Tuhan. Jala binoto do saleleng on naung leleng ibana di parsahiton. Nga loja hamu paubathon asa anggiat nian leleng umurna, leleng hita rap. Alai i do panjalo ni Tuhan. Di pe nga las roha nga sampe 71 taon umurna. Alana godang do jolma 1 ari, 2 ari, 3 ari marsahit, pintor dialap Tuhan i. On sanga dope leleng dirawat hamu, diboan hamu marubat. Suang songon i do nang di ibotonami nangkiningan na so dapot rongkap dope. Anggiat di pudi ni Ompu Kepas boru doli on. I ma tutu. Dilehon Tuhanta sirongkap ni tondi nang di ibotonami na so dipasahat Tuhan dope hagabeon i, anggiat di pudian ni Ompu Kepas doli on dipasahat angka pasupasuna. I ma tutu. Tu haitonami do, tu na dua dohononnami ma. Horbo ma laho tu guluan, hoda laho tu jampalan. Dapot ma hamu di hamu antong na niluluan, jumpa ma na jinalahan. I ma tutu. Sahat ma tu sijalo panamboli, na mora so sualon, na mora mandeling. Sian pudanta i ma jolo baen mangkatai. Na mora so sualon dohot na mora mandeling. I do. Jadi, sian hami di hahanami, sahat hata tu hami, di hamuna hahadolinami. Ro do hami songon panambol di partuat ni Ompu Kepas doli on. Di hamu inang, harap do rohanami asa pajorok hamuna dirimu tu Debata. Memang borat do siaeon on di hamu. Alana sada hian do hamuna di tingki ngolu ni Ompu Kepas doli on. Nuaeng sasada hamuna nama parmudumudu angka anakta on dohot borunta on dohot sude angka pinomparmuna. Jalo ma gogo tu Tuhan i, asa lam hipas hamuna tu joloan ni ari on. Di hamu ia, ianakkonnami dohot borunami sude hamu tahe. Di partading ni Ompu Kepas doli on, pos do rohanami, sisada roha hamuna paujungkon ariari ni Ompu Kepas doli on. Na turut do berdukacita. Nunga adong kehilangan sian tu sahalak sian hita gabe moru bilangbilangta. Mauliate raja nami. Alai apala di tingki on, hupangido hami ma tu hamuna, di angka anakkonnami, parumaennami, dos ma rohamuna, sahata saoloan ma hamu. I ma tutu. Ai disi do ro pasupasu lehonon ni Tuhanta di hamu. Sada ni roha di hamu, mardos ni roha, unang adong patuntang, adong parbadabadaon, pargutugutuon di hamu. Jalo hamu ma dame na sumurung sian Tuhanta. Amin. Asa dapot pasupasu hamu. Sian i dison huboan hami do songon pangurupionnami tu hamuna, las ma rohamuna. Songon i dope na boi hubaen hami maradophon hamu. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hamu antong na manjalo, tu gandana ma di hami na mangalean. I ma tutu. Horas. Jadi nami sian tongatonga punguan, ai hita do na mambaen, jala hita do na manjalo. Asa hata na matua ma dohononnami, tintin na tinompa, golang paharutna. Otik so sadia na boi pasahaton ni punguan tu tongatonga ni keluarga, sai Tuhanta Debata ma manggohi angka pasupasuna. Hobi nang inang uda da. Dison ro hami angka borum, bere, ibebere. Na dohot do hami inang uda di hamu hulahulanami marhabot ni roha di parborhat ni uda on. Nga tulus be on do molo pangidoannami inang uda. Sehat do, ganjang umurmu asa ro mangaderade hami angka boru. Mauliate. Angka berem da, pos rohangku inang uda, ingkon lam sehat do ho da. Tarlumobi tu anakku sandiri. Ia molo adong songon on pe sibaenonnami dohot parronami angka borum dohot berem. Otik so sadia na nianami on inang uda di hamu hulahulanami, las ma rohamuna manjangkon on. Tangiangkon hamu hami angka gellengmuna asa anggiat boi tutu tu angka ari na mangihut angka ulaon silas ni roha tarida hami angka borum dohot angka berem dohot ibeberem. Songon hata ni na matua, eme sitamba tua, parlinggoman ni dengke na mokmok. Holan Debata do na tuk mangalehon tua, saluhutna ma hita na marhulahula marboru horas sai tongtong diparorot. I ma tutu. I ma hatanami sian boru, bere, ibebere. Hamu tingki na uli di hami ala ni angka situasi, ndang apala tingkina dope nian hami martingki di bagasan sadari on manang di manogot on. Alai ala naeng borhat nama ni on apala simatua ni borumuna on tu Medan saonari. Mauliate. Naeng mambaen saput annon di Medan jam 4. Jadi molo tung pe hupangke hami tingki on, tarlumobi di hamuna angka tulangnami saluhutna na mardongan tubu, las ma rohamuna, uli ma nang partondionmuna. Mauliate. Di bagasan on, nantulang inang bao, ro do hami mandapothon hamuna simatua ni borumuna manang orang tua ni helamuna. Na patuduhon na dohot do hami marhabot ni roha, na dohot do hami kehilangan di parmonding ni laenami on di bagasan tingki on. Tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata anggiat nantulangnami inang baonami margogo mangadopi sitaonon on. Jala ganjang umurmu, sehat ho pepeng saur matua, laho mangajarajari angka pinomparmu tu ari na mangihuti. Dison ro hami sekaligus adong huboan hami siluanami, i ma parbue ni holongnami tu hamuna mandapothon inang baonami. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami na laho boi mangurupi hamu inang bao, ndang ala ni otikna itadingkon, ndang ala ni godangna asa gabe niahan. Alai martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata, anggiat saotik na boi hupasahat hami bagasan tingki on boi mangurupi hamuna, manungkolnungkoli roha dohot pingkiranmuna. Dohononnami ma songon na matua, asa sititi ma sigompa, golanggolang ma i pangarahutna. Tung otik so sadia na boi tarpatupa hami sian marga Sitorus simatua ni borumuna. Tuhan Jahowa ma na manggohi pasupasu. Songon i ma hata sian hami angka tulangnami, mauliate. Ala naeng pasahatonnami ma silas ni rohanami laho mandapothon hahadolinami, baen damang ma amang gondangna i na hombar tusi. Simatua ni boru si Pero. Jadi songon i ma di hamuna hahadolinami bona hasuhuton. Tung songon i pe angka rajanami raja ni hahadoli, na boi tarpasahat hami songon dalannami mangurupi hamu di bagasan tingki on. Las ma rohamuna. Ala horas, amang na malonami, ala nunga mangarade tulangnami Simamora, saudara dohot tulang rorobotnami, baen gondang panomunomu ni amang. Laos dison ma dipasahat da tulang. Hunti-hunti ni nantulang. Horas ma tulang. Horas. Horas ma tulang, horas. Horas ma tulang, horas. Horas ma tulang, horas. Mangalap boru nami, na manjalo ma di Tuhanta las rohanami, di hamuna tarlumobi bona ni hasuhuton. Minarminar do hubereng hamuna saluhutna, tarlumobi ma di namborunami na matua ate, las rohanami. Sai anggiat ma di pudian ni amangborunami on tumibu tarapul rohamuna saluhutna, tarlumobi ma tahe di saluhutna pinompar ni amangborunami on. Marhite i ma angka amangboru, di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, di huntihunti ni nantulangmuna nangkaningan, di naung hupasahat hami tu hamuna, marhite parbue pir dohot eme na olo marlundung. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa pir ma inna haraton pining, tonggitonggi inna haraton tobu. Pir ma tondimuna saluhutna, hamu bona ni hasuhuton marga Sianturi, sai Tuhanta ma na manogunogu. Suang songon i ma nang eme na olo marlundung. Tangiangnami saluhutna angka tulangmuna, hulahulamuna, anggiat ma marlundu ma panggabean, marlundu ma parhorasan di hamuna saluhutna, di panading ni amangborunami on. Tarlumobi ma tahe di saluhutna pinompar ni amangborunami on, marlundu panggabean, marlundu ma parhorasan di hamuna saluhutna. Marhite i ma, andorang so tatorushon di angka acara, hupasahat hami ma jo tu tulangnami marga Sianturi, di na laho pasahathon dohot mangkatahon parbue pir dohot eme na olo marlundu tu beremuna. Panggabe. Singkat ni parbue pir dohot eme na olo marlundu naung hupasahat hami tu hamuna raja ni pamoruonnami marga Sianturi. Di bagasan partingkian on angka amangboru. Gabe, tulang. Boi pe annon hupasahat hami tu PSD ate, na adong di Kota Sidingkalang. Di hita bona ni hasuhuton ma jolo i ma tulang di bagasan partingkian on, di angka pardalan ni ulos sangkot na laho sipasahatonnami tu hamuna raja ni amangborunami. Asa intor hera ampit ninna roha, pinasahat ma tu hahadolinami ate. Songon i ma, dos ma rohanta, boi pe annon marsipadosan tahi hita muse da. Jadi mauliate ma di dongan tubu anggi doli na dison, taringot ulos sangkot. Disangkapi rohanami nian, alai ndang boi di hita marsipaturturian. Ba ma, tulang. Na tangkas i ma pinompar ni lae on. Dua anak, dua boru, dapotan ma sude. Opat. Jadi tor mangarade ma. Tu angka bere dohot ibeberenami on saluhutna. Baen na opat tusi, abang. Iya. Lanjut, lanjut. Hahaanggi ni laenami on, baen ma na hombar tusi. diulosi hami angka pinompar ni amangboru nami on, baen ma musik na hombar tusi. Jongjong do hami songon tulang rorobot, i ma ala ni parmonding ni Ompu Kepas Doli. Mauliate raja. Sadari on. Jadi mulai sian na bodari sian Tonggo Raja, ala didok Sianturi tulang rorobot, godang senyum-senyum. Jadi hupaboa ma. I do las ni roha i. Tingki doli-doli au, dipaboa abangku do. Selain sian Sianturi, adong do hubungan ni hita tu Ompu Kepas. Inna tu au. Alai ala doli-doli au, ndang huparbagashon. Mauliate. Sadari on ma hape buktina, inna rohangku. Jadi alani dison do hami torop so piga songon tulang rorobot. Ndang ganjang be dohonon nami. Anggiat ma tutu Ompu Kepas Doli on dibaen Tuhanta di siamunna. Jala di pudian ni Ompu Kepas Doli on, tu joloan ni ari on, sude hamu pinomparna, tarlumobi Ompu Kepas boru, tu joloan ni ari on ditambai hahipason. I ma tutu. Dipadao abat-abat na so denggan. Jadi songon i ma hata na jempek sian hami tulang rorobot. Mauliate raja nami. Jadi tarsingot tu ulos sesuai pangkataion Tonggo Raja, opat. Sian dos ni rohanta do i angka amangboru, dos ni tahinta di Tonggo Raja na bodari. Opat ma na laho sipasahaton nami ulos sangkot tu hamuna, raja ni amangboru nami. Alai manang songon dia pe, ala hubereng hami ndang ro pamoruon nami. Inna roha nami rap mameakkon hita raja nami, raja ni amangboru. Sada ma sian hami laho mameakkon, tolu nai hupasahat hami ma tu amangboru. Sada tu apala boru nami, mungkin ala so ro, sorpi ma hupasahat hami. Jadi hupasahat hami tu amangboru nami. Ala ni na laho pasahathon ulos sangkot ma hami sian hulahula na marhahamaranggi, baen damang ma jo na hombar tusi. Di na hupasahat hami nangkaning songon ulos sitorop rambu. Torop ma antong hamu angka pinompar ni amangboru nami on. Ima tutu, Tulang. Lumobi ma di ibotonami dohot laenami Sitorus, anggiat ma antong marhitehon ulaonta on dipasahat Tuhanta ma antong di hagabeon ni anak situbu ni boru di hamu tu angka na mangihut on di dalan tangiang nami. Laos songon i ma muse di ibotonami na so haru dapotan rongkap dope, ditongos Tuhanta ma antong sirongkap ni tondi di itongku, asa anggiat mambahen las roha ni namboru nang sude keluarga. Suang songon i ma nang di ho namboru, anggiat ma di tangiang nami dipasahathon Tuhanta di ho asa dilehon di ho gogo, asa margogo ho namboru laho manironiroi dohot mamimpin angka pomparanmon sude. Sai ganjang nama umurmu namboru, tu hipasna ho, i ma di tangiang nami angka hulahulam. Hata on tambai ma. Dung hubege marujung laengku on, tarsonggot do ahu. Jala tor markomunikasi do ahu dohot angka ibotom, pomparan ni Ompu Marisi. Alai tong ma, jala angka kesehatan ndang boi ro ito. Unang gabe pikiran di ho itongku. Tung pe holan ahu na boi mandapothon ibotongku. Nga dos rohanami. Jala sisada tamiang do hami dohot angka ibotomi par Palembang, par Bogor. Di tamiang nami ito, tu joloan ni ari on, sai tumibu ma tarapul roha ni itongku, tiur ma angka ariari na dalanmuna ito. Ima tutu, Tulang. Songon i nang tu berengku saotik nai hutambai, tarlumobi tu berengku si Sopar. Nunga marujung laenami on Ompu Kepas Doli. Ho na gabe pangganti ni bapa on. Jadi na rohangku, atik boha adong angka songon na sulit dipingkiri ibotongkon Ompu Kepas boru, hona ma asa mangalean hata asa tiur angka ariari dalanna berengku da. Songon i nang angka berengku boruboru, angka na so dapotan rongkap tu joloan ni ari on, dipature Tuhanta ma sirongkap ni tondi dohot berengku boruboru na so diliti andorna pe, sai hatop ma tutu diliti andorna. Suang songon i di hamu angka na mardongan tubu, tung las rohanami ala sada do ibereng hami rohamuna. Dipasupasu Tuhanta ma ulaonta on, di na laho manguduti, di na laho sahat manuathon laenami on annon tinganan parsitongkinan. Mauliate ma. Inanguda, dison ro hami anakmu, maenmu na adong dohot di kota Sidikalang on, paboahon na dohot do hami turut berdukacita. Tung songon dia pe, Inanguda, na boi tarpapungu hami anakmu dohot maenmu, las ma roham ate. Asa songon hata na matua na mandokkon, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna tu joloan ni ari on, tiurtiur ma dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Sidok boti ma hami sian boru Simamora, mauliate ma. Jadi laos songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Parmusik nami. Olo, Amang. Ala pasahaton nami ma hami, asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Mangarade ika, mangarade ika. sian punguan Pomparan Simamora Debata Raja na adong di Kota Sidikalang on. Gabe, Tulang, gabe. Molo tung pe songon on haroronami, las ma rohamuna, ito, amangborunami saluhutna. Gabe, Tulang. Di haroronami martangiang do hami tu Amanta Debata, asa dilehon di hamu gogo nang hahipason. Jala punguan i pasahathon na dohot do marhabot ni roha di parmonding ni lae on. Antong dohononnami ma hata pangapulion, bagot na madungdung ma tu pilopilo na marajar. Salpu ma di hamu angka na lungun, ro ma angka na jagar. Ima tutu, Tulang. Sian punguanta i adong do tabaen anggaran dasar. Molo anggaran dasar on nga tatontuhon on, ndang nga taboto be on. Langsung ma annon dipasahat bendaharanta annon dijalankon. Jala udut ni, ito, angka paribanmu anggim ibotongku na di Medan dohot na di Jakarta, dohot angka itom anggingku di Medan dohot di Jakarta, adong do kirimanna. Tong ma annon dipasahat edam omak ni si Jujur da. Jadi molo songon dia pe na boi tarbaen ni punguan dohot keluarga ni Ompung Jujur, ndang otik ndang sihataon, godang ndang sipujion, ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Hata na matua dohononnami, tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpatupanami, Tuhan Debata ma di hamu manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Ima hata sian punguan. Ndang sonari langsung dipasahat bendahara. Olo. Asa tor simpul-simpul. Jadi ndang suda uhum nang pambahenan na so sadia. Songon dia pe tulang di hami angka pomparanmon, di angka beremon, na ro hami marsomba marhitehon angka beremon, angka pahompumon. Ro hami angka tulang marsomba tu adopanmuna, marsomba hami sampulu jari-jari pasampulu saraon simanjujungnami. So pambahenannami so sadia, tung las roha ni daging, molo tung pe songon i pandohannami, asa denggan ma angka uduran ni angka tulang i, asa ro hami marsomba angka tulang i. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon manjalo pasu-pasu sian Debata marhitehon angka tangiang ni angka tulangnami on. Baen ma jo amang. Na aek sibulbulon i ma baen amang na malonami. Coba ke tulang teh. Horas ma angka tulang. Horas ma angka ompu. Simamora. Jalo. Pasahat. Baen sitonggitonggina. Sitonggitonggina. Tu tulang Simamora. Tu tulang Simamora. Iya. Tu tulang Simamora. Iya. Baru. Baen jolo. On boru bere ni Simamora, alana adong do nangkin pariban da, jala marsantisanti do halak i. Boru bere, ibebere ni Simamora. Anggo tong sitonggitonggi nga sahat disi nangkin. On ma. Apa itu? Sada boru bere. Nga sahat boru bere i ma sada ma. Jadi on ma di somba di tulang nami, tulang rorobot. Nian. Pasahat sitonggitonggi. I ma. Dohot ma boruna. Nga sahat. On ma tulan. On ma tulan di hulahula na marhahamaranggi Simamora. Pasahat dohot boru berena. Boru berena. Baen jolo boru berena. Pasahat do sitonggitonggina i. I do. Baru pasahat tu sitonggitonggi tu hulahula na marhahamaranggi. Bodari na martonggo raja, saonari ma hami mandapothon raja i pasahathon piso na ganjang marhite na pinupus ni tondimon. Boha rajanami, nga boi hami ro? Hujalo hami do pasupasu i. Gabe do hami, sirsir do maranak, sirsir marboru, nang angka pasupasu i ma di parngoluon i hujalo hami sian Tuhanta. Nantulang, diboto ho do na pinupus ni tondimi martaontaon di bagasan sahit. Godang do na pinungkana i, alai nunga godang dipahabis. Nantulang, on ma piso na ganjang diungkap ho hombung ni na pinupus ni tondimi. Tung songon dia pe na boi tarpasahat angka pomparan ni na pinupusmon. Palias na mangulahon holit, tung on do na tupa nantulang, las ma roham, asa dohononnami ma, sititi ma siompa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe na pinungka ni na pinupus ni tondimi, las ma roham, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Pasahat dohot do pingganna i parmanomanoan ni nantulang i. Siuk hamu tulangmuna. Siuk tulang dohot nantulang. Sude. Sude hamu. Siuk hamu i. Dohot borunami. Jadi songon i ma tulang na lagu. Simpul acara nami. Laos disomba ate, sai songon na hurang las ni roha nami amangboru. Di naung hujalo hami parjambaran i marhite jambar juhut. Sai songon na so las roha nami, ndang huliathon hami. Maksudhu disi, laos disomba hita mangaliat satongkin, na mandiop parjambaran, laos disi ma annon hasahatan dohot sitiotio ate. Dos ma rohanta tabaen songon i ate. Ate tulang, sian Turi. Dos ma rohanta ate. Nunga huhatahon nangkaning. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Asa huliathon hami, i ma parjamparan naung hujalo hami. Patuduhon las ni roha nami di naung manjalo i. Baen damang ma laos di ujungna dong, padomu damang tu hasahatan dohot sitiotio. Dapothon damang. Dohot Tampubolon. Ima taringot jambar na dipasahat tu hita. Hupasahat hami ma tingki tu hulahula nami Simanjuntak dohot Tampubolon. Nunga ro hulahula nami, asa baen ma amang gondang panomunomuonna i na hombar tusi. Baen ma amang. Horas angka tulang. Horas angka tulang. Horas ma di hamu hulahula. Horas ma tulang. Jago, tulang. Pita-pita nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat di pudian ni amangboru on, di sude angka pinomparna, marlundu ma tong panggabean, marlundu nang parhorasan. Ima tutu, tulang. Tusi amangboru, tongtong do huboan hami, i ma boras sibiribiri tondong, boras siribur-ribur. Anggiat antong di angka tingki na mangihut, di saluhutna pinompar ni amangboru, pir ma tong pongki, bahul-bahul ma nang pansalongan, pir ma tong tondimuna saluhutna, julu-julu ma tong dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Boha tulang, jolo hatahon hamu ma jo na binoanmuna, tasingot di angka parbuat do. Songon i ma di dongan saparjongjong nami Tampubolon, maradophon amang namborunta. Adong do dison? Sada hata ma hita, sada pambahenan do hita, sada panjaloan. Olo, mauliate ma. Gabe, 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 gabe. Baen ma tulang, uduti ma tulang. Jadi tarsongon on, amangboru. Gabe tulang, gabe. Ia tarsingot ulos na sipasahaton nami. Huboto hami, ia pinompar ni amangboru nami on. Dua anak, dua boru, dua pahompu sianak. Ganup ma nasida, ulos i hami, amangboru. Gabe tulang. Annon tu amangboru nami on ma na marhahamaranggi, piga ma nasida na marhahamaranggi dohot ibotona. Sobat tulang. songon i angka di berengku na asing, nang songon i angka di pahompunami saluhutna. Nang di botongku di liang ganjang di umur ito asa adong mangiring-iring angka berengkon dohot angka ibeberengkon dohot pahompungkon sude. Ito da. Musik. Sian punguan Besesi dohot partangiangan sirajada boru na dohot do marpir ni roha. Mangolu be sada bilang-bilang ni sada ama sian tonga-tonga ni punguan Besesi nang sian partangiangan ni sirajada boru. Molo tung pe tung songon dia na pinatupa ni punguan Besesi, anggiat ma antong tonggi pangkeon ni namboru tu hula, hansit ma antong pangkeonmu tu sira. Songon i do nang sian partangiangan ni sirajada boru. Mauliate raja nami. Las ma mangkonan tondi. Antong dohonon nami ma songon hata na marhula. Asa sititi ma nasida pagolong-golong manang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni punguan Besesi dohot punguan partangiangan ni sirajada boru. Sai digohi Tuhanta ma. Godang. Emma. Olo raja nami. Mauliate tulang, nga uli roha nami. Tangkas do diboto hami hulahula manang anakku bolon. Songon i nang angka paribanku sude, anakku sude paribanku di tano parserahan i. Di las ni roha ni paribanku, di ma di parserahan na dohot ni on na ito. Lima halak. Mauliate raja nami. O, ma i do ate tulang. Jadi berem tubu ni ibotom on opat. Siangkangan baoa dohot siampudan baoa, boru siangkangan, boru si nomor 2. Alani i sian dos ni rohanta na muda ni amangboru, na tonggo raja hita. Gabe tulang, gabe. Na manontuhon. Dibilangi hamu bilang-bilangna, opat ma na laho pasahaton nami. Alani i, anggiat marhite sian tangan nami, ulos laho sipasahaton nami tu hamu keluarga besar marsianturi, lumobi ma tu pinompar ni bere nami on. Anggiat ma asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Dohot sitorop rambu, lam tu torop ma pinompar ni hamu saluhutna, tamba ni ama dohot. Dohot ulos na bilang on, tangiang nami, asa bilang di angka pansamotan, torop mangihut las ni roha di tonga-tonga ni keluarga muna. Ima tutu tulang. Oh, be tulang. Sude angka bere nami on, burju do tu hami. Bere baoa do boru-boru di pahompu, amangboru ma mameakkon, tu dia ma peak ni ulos na opat on. Gondang na hombar. Paboahon na dohot hami turut di angka sitaonon ni bere nami on, ala sisada anak, sisada boru do hami, sisada natoras, sisada las ni roha, sisada juk ni roha, hombar di angka randa sari, saonari ma nian pasahaton nami tu bere nami, Ompu si Kepas boru on. Anggiat ma tong marhite sian tangan nami. Molo tung pe di angka randa sari sian dos ni rohanta, balga metmet dos rohanta di na patupahon i. Molo tung tu gudang be, lam tu tonggina ma, molo tu sira tu hansit ma lapatanna di pudian ni bere nami on. Ragam di hamu jaloonmu angka pasupasu i, asa sada hamu tu dolok, sada tu toruan, dapot na di luat, jumpang na di inarahan, di angka las ni roha di tonga-tonga ni keluarga na tininggalhon ni bere nami on. Ima tutu tulang. Asa bintatar ma dingdingan, tondi ma sandean. Horas molo ni hasuhuton na manjalo, hipas pinompar ni Borsak Situmorang, boru, bere, ibebere na mangalean. Ima tutu tulang. Dalam Sianturi, torop i. Torus ma muse. Na mardongan tubu do hamu sahali. Angka raja nami, ndang sundat purung nang so sangkup nang palia, ndang sundat uhum mandapothon angka raja ni hulahula pambahenan na so sadia. Amang raja nami, angka tulang nantulang, asa ro hami marsomba tu hamu angka tulang i dohot nantulang, asa patimbang hamu, padenggan hamu ma jo angka uduranmuna angka tulang nantulang. Coba angka tulang, coba. Parinta ma, parinta. Parinta ma, Amang, parinta. Parinta, Amang, parinta. Jadi langsung i ma di hamuna, pande nami, asa marjejek hamu di pargambaran i na Baca, baca. Jadi songon i ma asa las mangarade hamu, pande nami. Painta, painta. Painta, painta, painta. Horas. Pinatupa nami, na laho sipasahaton nami, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi, tulan bona ma di raja i hulahula Simanjuntak dohot Tampubolon. Hulahula Simanjuntak dohot Tampubolon. Dipasingkop hami tu hamuna, ndang sihol tu hulahula nami marga Simanjuntak dohot Tampubolon. Asa uli las ma rohamuna da tulang, raja ni hulahula Simanjuntak dohot Tampubolon. Raja nami tulang Simanjuntak, sauduran ma raja i dohot tulang nami Tampubolon. Tulang, di bagasan partingkian on, di naung parjolo helam, ro ma hami pasahathon ndang sihol marhite borumi, raja nami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, palias ndang na mambahen tois, tung on do na tupa raja nami. Anggiat martangiang ma ho tulang, asa di borumi dohot beremon saluhutna, asa hipas angka na metmet i pahompumi imbur-imbur magodang, di na marsikola diparbisui Tuhan. Tarlumobi ma berem boru siangkangan i, tangiangkon rajanami, asa tibu dapot rongkap ni tondina. Nang ibeberem si nomor dua i, anggiat dapot pasupasu hagabeon sian Tuhanta, situbuan ni anak, situbuan ni boru, gabe sada roha ni angka beremon nang pahompumon. Rajanami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, las ma roham rajanami. Molo manarita pe badanmu, sai unang ma sahat tu partondionmu. Asa dohononnami ma, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe daong sihol marhite naung parjolo helami, las ma roham, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Hupasahat hami on dohot pinggan parmanomanoan on, laos on ma, molo masihol ho tu helami, bereng ma pinggan i tulang. Pasahat tu i do. Siuk tulang, nantulang dohot tulang Tampubolon. Siuk marbaris hamu, i do. Gepas, ingkon dohot do ho ompung. Ingkon dohot do ho, ia gepas. Ia, cepat, cepat, cepat. Ia. Siuk ompung. Baen damang ma gondang na hombar tusi, jala las disi ma annon sitiotio dohot hasahatanna. Hupasahat hami tu nami. Lanjut. Sada, dua. Sada, dua, tolu. Horas, horas. Operasi Rumah Sakit Khusus Paru dan terkhusus dari Persekutuan Kristen Pegawai Rumah Sakit, Pegawai Kristen Rumah Sakit Khusus Paru. Dengan kami semua turut merasakan duka yang mendalam atas kepergian Bapak sebagai teman kami, Vero. Setiap kita, baik muda maupun tua, kita tetap membutuhkan orang tua. Namun, waktu Tuhanlah yang terbaik. Biarlah semua apa yang Tuhan sudah tentukan, Vero dan keluarga ini bisa terima, karena Tuhan lebih tahu apa yang terbaik buat keluarga ini. Seperti firman Tuhan katakan dalam Roma 14 ayat 8, "Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati, mati untuk Tuhan." Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Hatop ma tutu keluarga besar ni amang Sianturi, hatop ma tarapul rohamuna sude, dilehon Tuhan angka apul-apul na sumurung tu keluarga besar. Jadi, tu anggi nami Mak Naomi dohot tu anggi nami Pak Naomi. Dison anggi, ro do hami sian UPT Puskesmas Sipahutar, staf dohot satelitna dohot tu angka saluhutna petugas desa, amang bidan desa. Na dohot do hami anggi, marhabot ni roha di siala parmonding ni natuatua na tahaholongi on. Jadi pos do rohanami tu hamu anggi, na hatop lehonon ni Tuhan penghiburan manang apul-apul na sumurung i tu hamu anggi. Jadi dison tong do adong diboan hami songon SDM-ta na sian Puskesmas Sipahutar, molo isina rap mamboto di hita disi anggi. Jadi hatop ma tutu terapul keluarga besarmuna. Mauliate. Tapaisa, tapaisa. Bona tulangnami Manalu Silaban, dohot ma bona ni arinami raja i Siburian, sahali parmasuk ma raja i. hagabean, marlundu parhorasan di hamuna saluhutna pinompar ni lae on. Laos songon i boras pir. Songon nidok ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna di pudian ni berenami on, jolujolu ma antong pansarian dohot angka pansamotan. Ima tutu raja. Jadi songon i ma songon sipandoannami tu hamuna parjolo pasahatonnami amangborunami. Mauliate. Laos songon i ma jala songon laos sungkun hami angka sasilaban, boha, pasahat hamu ma jo manang na jolo beres ma sian hami asa tu hamu. Ha? O, songon i siburian. Bona ni ari nangkaningan. Jolo habis ma sian hami baru pasahat hami tu hamu ate. Anggo hata ni hunti-hunti ni nantulangnami, sada ma raja i, ima pangidoannami. Olo, apala na petok tu dati. Jadi maksudhu sada ma annon kan. Jadi songon i ma taringot ulos sangkot, ulos panggabean di angka pinompar ni lae on, hupasahat ma tu dongan tubungku abang niba na sian Pearung. Jadi mauliate ma di raja i. Dongan tubunami na hudapot hami na dison. Jadi molo hami ampara sidoli na ro sian Toba, las ni rohanta do i, tangiang ni ompunta do i, mamarpar songon maremare ninna, dingani ma desa na ualu. Jadi laos songon i do ampara sidoli, nga na dao jonok nuaeng hami molo ujung songkirna i. Alai las rohanami di tonggo raja i, diharingkothon ampara sidoli do dison. Jadi na naeng dohononku disi songon sian hami na ro sian Humbang, hulala nga tumangkas be anggo di ampara sidoli, di peak ni ulos naung unduk masioloan hita, hatonnami ma molo di hami Humbang ulos paniari. Jadi on pe nuaeng, amangboru, hombar di boaboa ni dongan tubunami, onom ma ulos sangkot, opat. Opat ma ulos sangkot. Olo raja nami. Alai marpangido ma hami amangboru. Jadi sada ma i tu berengku. Mauliate. Sada ma i tu bona. Mauliate raja nami. Sada ma i amangboru, mauliate. Di haroronami, hombar di dos ni rohanta di tonggo raja na bodari, i ma di ulos. mata ni ari na naeng sian, i ma sian hami bona ni ari Siburian, sian dos ni rohanta. Pangkate raja ni amangboru. Olo, raja nami. Jadi asa denggan sian hami hulahulamuna bona ni arimuna Siburian. Uli nang di hamu angka raja ni pargellengon nami Raja Sianturi. Dos ma rohanta amangboru. Taringot di ulos sian hami bona ni ari Siburian. Hamu ma mangeakhon ulos na opat i. Pajolok hamu tulang niki. Mana berapa? Sada anakna, sada dohot boruna. Na dua nai tu ianakhon ni amangboru nami na dua nai na dua dohot boruna na dua i. Di pambahenanmuna angka amang ompung doli, ompung boru. Asa jumolo ma hami tama marsomba sian pudi jari pasampusara jumajum nami. Asa marsomba hami tu Amanta Debata, suang songon i ma nang tu hamuna, asa padenggan hamu ma jolo angka uduranmuna, ompung boru, ompung doli, angka tulang, angka nantulang. Hupapatok hami jambar nami. Isok hamu san nai. Sialawati jala Tinikoran, urupi hamu deba. Sibanjar, isok hamu jo. Boru nami manang na dua nai. Isok hamu. Hela nami, olo, olo. Oke, oke. Urupi hamu boru ni Sianturi pe boi do tong mangurupi. I do. Asa unang hoar sipanganon on. On ma tung suhut, suhut. Aloja ho angki, dibaen hasusaan i. Rade di ho adi-adi, sai bereng dompak Jesus i. Sohot ugut-ugut ni paso, sohot ugut-ugut ni paso, hohom ma ho paso saritami. Rais dalanmu jala ma, modok do silangmi. Tu ginjang panailimi, satongkin nai ma salpu i. Sohot ugut-ugut ni paso, sohot ugut-ugut ni paso, hohom ma ho paso saritami. Satongkin nai dung ro haluaon i, jonok do hasonangan i, paso ma holso-holsomi. Sohot ugut-ugut ni paso, sohot ugut-ugut ni paso, hohom ma ho paso saritami. Sohot ugut-ugut ni paso, sohot ugut-ugut ni paso, hohom ma ho paso saritami. O Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama Datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi, Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi, Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi, Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Pir ma tondi laho mandalani dalan i, sai donganan ni Tuhan i do ho di pardalananmi. Jala marsihohot ma roham maniop hata i, na so pasombuonna ho songon tu si Josua i. Unang bereng patik sian pamanganmu, sai pingkiri arian borngin i, sai radoti patupahon partulomona i, asa maruntung marmulia di nasa langkami dohot ngolumi. Sai pir ma tondi molo maol pe dalanmi, borat pe siporsanonmi, unang mabiar ho disi. Paisa na paisa. Pir ma tondi laho mandalani dalanmi, sai donganan ni Tuhan i do ho di pardalananmi. Jala marsihohot ma roham maniop hata i, na so pasombuonna ho songon tu si Josua i. Unang bereng patik sian pamanganmu, sai pingkiri arian borngin i, sai radoti patupahon partulomona i, asa maruntung marmulia di nasa langkami dohot ngolumi. Sai pir ma tondi molo Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsakit, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, monang maralohon dosa. Dibaen gogomi talu musu i, sibolis pangago i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, sipatupa hadameon. Baen ma hatami saut tu roha ni na masihosoman i. Pasupasu hami o Tuhan, sai usehon damemi, sai ampehon tanganmi Tuhan, lehon tu au gogomi. Di portibi on baen ma au Tuhan, habaoran ni las ni roha. Tu na marsakit, tu na dang uli, gabe pangapuli i. Naeng marsinondang ngolungku di Jesus i, manang di dia pe au tongtong huingot i. Tiur marsinondang i do di Jesus, tongtong marsinondang, panondang do au tutu. Horas. Horas. Tulang sian boru na matua. Mauliate, Siregar dohot Siburian. Mauliate. Ala na mangkilala do hami didok hata ni na matua, sarindan ni pinasa, tano-tano do nang habadan. Debata do nampunasa hosa, tano i do anggo nampunasa badan. Alani hami pe pargellengonmuna dohot do mardok ni roha di partua ni tulangnami dison. Molo sasintongna angka tulang, rajanami, hamu do silehon pasu-pasu tu hami. Alai di angka naung maragamo hita, ringkot do ra marsitungkol-tungkolan, asa anggiat di angka marhitehon tangiangnami tu angka ari na mangihut, di nantulang dohot keluarga besar, sai ditongos Tuhan i ma Tondi Porbadia mangapuli roha nang pingkiranmuna. Do hami sian donganmu inang, i ma jolo-jolonta dos roha, na niihot ni sosialta. Jadi tung songon dia pe songon pangurupionnami sian dos ni rohanta i nunga tangkas diboto ho i. Jadi holan sidohononnami tu ho, asi ma roha ni Tuhanta, ditambai ma di ho hahipason, dilean ma ganjang ni umur, asa boi dope mamodamodai, mangajarajari angka pinomparmon. Martangiang ho tu Tuhan i, asa dilehon di ho hahipason, dilehon di angka anakta on, angka ianakkonta on, angka dos ni roha. Jadi tung songon i pe hata sian hami, donganmuna sapunguan, las ma roha ni dainang, sai anggiat ma tu joloan ni ari on ditambai angka silas ni roha di keluargamuna. Sian Sidompe Sianturi Saringkat Lama. Marhitehon di parsarimatuan ni laengkon. Sai asi ma roha ni Tuhan, pinompar ni laengkon. Sai dilehon Tuhan tu joloan ni ari on hahipason. Dilehon angka dalan ni parsaulian di hamu angka pinompar ni laengkon. Ima tutu. Jadi songon on do inang bo. Molo hami jongjong di sosial Saringkat Lama, Sidompe Sianturi, ndang na patuduhon na sibaenonnami hami, holan on ro hami rimpa sian Saringkat Lama, las rohamu inang bo da. Songon dongan ni Pak Naomi Sianturi sian alumni SMA Negeri 1 angkatan tahun 2003. I do tutu laengku, torop so piga hami pe angka donganmu dison, na menyampaikan rasa turut berdukacita ma hami, marpamuati ma roha ni laengku. Sian Tuhan i ma na mangalehon hagogoon dohot apul-apul tu saluhut keluarga. Ima na boi na pasahat hami lae, molo tung pe adong annon jalangonnami ganti ni ilu maletek, las ma rohamuna manjalo, tonggi ma tu gula, ansim ma tu sira. Songon i ma sahat ni hatanami, mauliate ma di Tuhan. Jadi mauliate ma, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di loloan. Dison ro do hami sian ale-ale ni Jones, Pak Naomi, na dohot do hami marhabot ni roha di parbonding ni bapanta on. Sai anggiat ma tutu bapanta on dijalo Tuhan di siamunna i. Tung songon on pe parrohanami, parjonjongnami, marboa baenon ma hamu ate lae. Boa baenon, mungkin lagi adong dongan na sibuk. Songon i ma hata na boi taruhon nami, boa adong. Disarihon do tongtong robunta saleleng mangolu di tano on. Sahat ro di salelenglelengna do asi ni roha ni Debata. Ndang masari holong di rohana tahe pangoluhon tinompana i. Alani unang be sai holsoan rohanta di nasa na ringkot i. Hangoluan salelenglelengna do diparade Tuhanta i. Ai gari bunga di ladang i dohot pidong na martonga langit i, disarihon Debata, diparmudu Debata. Lam hita ma so disarihon Debata, lam hita ma so diparmudu Debata. Asal ma sai porsea hita di Tuhan Debata na holong roha sai tongtong lehononna do sude. Ai angka na holsoan di ngolu i, di sipanganon mambaritonna be, na sai holan mamingkirhon ngoluna di tano on, na so manarihon ngolu ni tondi na salelenglelengna i. Ai arta ni portibi on na salpu sasude, dibahen i sai holong arta na sumurung i. Disarihon do tongtong ngolunta saleleng mangolu. Asi ni roha ni Debata nang masa di holong ni rohana tahe, mangoluhon pinompana i. Alani unang be sai holsoan rohanta di nasa na ringkot i. Hangoluan saleleng-lelengna do diparade Tuhanta i. Ai gari bunga di ladang i dohot pidong na martonga langit i, disarihon Debata, diparmudu Debata. Lam hita ma so disarihon Debata, lam hita ma so disarihon Debata. Asal ma sai porsea hita di Tuhan Debata na holong roha, sai untung lehononna do sude. Ai angka na holsoan di ngolu di sipanganon, mamparabitonna be na sai hona mamingkirhon ngoluna di tano on, na do manang saleleng-lelengna i. Ai angka na holsoan di ngolu on di sipanganon, mamparabitonna be na sai hona mamingkirhon ngoluna di Horas. Horas. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan da. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Molo tung adong dope angka punguan-punguan nang ale-ale na patupahon acara, hulean hami ma partingkian. Raja i hula-hulanami na marhaha maranggi, i ma Sianipar, Simamora dohot Situmorang, rap masuk ma hamu rajanami, i ma pangidoannami. Raja ni hula-hula. I ma na mangadopi sitaonon di parsirangon ni na marbapa i. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, jujul juma nang kapangomoan. Di dalannami mangido tu Amanta Debata, tangiangnami sesuai tu tonggo raja na bodari opat. Ai dison do boru Anipar. Nang dison hubere. hulahulamuna marga Situmorang, i ma sian na marhahamaranggi. I ma tutu da. I ma na marsialahon naung sarimatua laenami. Disi ma di haroronami raja ni amangboru. I ma tutu da. Marhitehon i ma raja ni amangboru, tangkas nangkaning songon na binerengmu di angka huntihuntian ni angka nantulangmu, huboan hami do eme na olo marlundu. I ma tutu. Pintapintanami ma i angka amangboru tu Amanta na martua na marsangap i, asa anggiat tutu di pudian ni amang laenami on, marlundu ma di hamuna panggabean, marlundu nang angka parhorasan. Hori do hot nidoton, hata do siingoton. Adong do hupatupa hami ulos torop rambu, godangna opat lambar. I do kan amangboru? I do tutu. Jadi songon on ma parpeakna raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Di ibotonami ma sada, ibotonami, olo. Parsagoman ma tu berenami nang ibeberenami tu ni ito on. Na dua nai hamu ma manangkon amangboru. Ro hami laho manomba, ndang suda pulung i na marinang so sangkot kapalia, ndang suda upa hami na manomba hamuna, pambahenannami na so sadia. Songon dia pe di haroronami las ma rohamuna. Baen amang. Di na laho borhat hami manomba di raja ni hulahulanami. Jumolo ma tu hulahula Sianipar. Ihut dohot sitongtonggina. Dohot tu boru bere ibebere. Baen damang ma sitio-tio, las ma damang tu hasahatan. Baen damang. Horas, horas, horas. Hulahula Hulahula Naposo, Nababan, Tampubolon, Rajagukguk, Sembiring, amang, rap masuk ma hamu hulahula Naposo, Nababan, Tampubolon, Rajagukguk dohot Sembiring. lega-lega tutur. Hulahula parsiat, Raja Nababan, suang songon i nang Raja Tampubolon, suang songon i nang Raja Gukguk, dohot Raja Sembiring ate. Mauliate raja. Nunga dos be rohanami angka raja nami amangboru, sada pandohan ma hami tarsingot di angka huntihuntian ni angka nantulangmu. Raja nami amangboru, parhitean ni paradaton ro do hami mandapothon hamuna manggohi di gokhon dohot joujoumuna. Tangkas songon ni damu nangkin adong diboan di angka huntihuntian nantulangmuna marhite singkat ni angka eme na olo marlundu i, anggiat lundu di angka panggabean, lundu nang di parhorasan. Boras siribur-ribur, boras marboa pir. Anggiat jumpang tong hata ni na matua na mandokkon asa pir ma pongki bahul-bahul nang pansalongan. Pir ma tong tondimuna saluhutna tong. Ditumpahi Tuhan jamut-jamut nang dalan ni angka pangomoan. Ima tutu. Pininta ni ulaonta sadari on angka raja nami amangboru, boras siribur-ribur. Asi ma Tuhan tong di pudi-pudian ni lae nami naung matuan Ompung Gepas Doli on. Dipasupasu Debata tong hamu saluhutna. Sitorop pinompar ma tong tu jolo-joloan ni ari on. Ima tutu. Raja nami amangboru, molo tung songon i pe nangkin na boi tarpasahat hami. Songon angka parbue pir, otik ndang apala i saha ni godang, ndang apala pujion, ndang adong otikna asa nitadingkon, godang asa niadu. Dohonon nami hata ni na matua na mandokkon asa ulos ni boru na baho tinonon ni siboru panggabean. Horas ma tong angka na manjalo, tangihon hamu nang di hami hulahulamuna di angka na mangalean marlipat ganda. Ima tutu. Songon i ma amangboru. Di dos ni rohanta na bodari di tonggo raja. Hamu do amangboru na manggullit. Ianggo hami angka hulahula parsiat na sadia pe pangidoanmu, na sai talup do oloannami. Alai sian dos ni rohanta amangboru, didok na tuatua, hori ihot dohonon, hata do singoton. Ima tutu. Opat bulung ma bilangbilangna amang. Naeng pasahathon parhitean ni tangiangnami marhite ulos na ganjang sitorop rambu on. Antong na malo nami, dapothon damang ma na hombar tusi. Di ari sadari on nunga sahat be dioloi hamuna ulaon adat parsarimatuaon ni Ompung Gepas Doli on, lae nami na matua on. Sahat ma di angka tangiangta i angka raja nami, leleng hamu mangolu, huhut jala gabean, horas-horas tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Songon i ma amangboru, santabi saotik. Nangkin nian amangboru, adong do dipasahat hamu partingkian tarsingot di angka punguan-punguan. Alai amangboru, molo tung dison pe huhatahon hami, ala adong do sialana, on do perak rinding jala sahat anggaran dasar. Mauliate. Songon i ma di ho boru nang di hela nami Bapak Gepas. Tarsingot di anggaran dasar ni partangianganta punguan ni Borsak Mangatasi Nababan Boru Bere, na niihuthonmuna i ma di sektor Panji. Hita do na patupahon hela nang di borungku, jala hita do na manjangkonsa. Manang na songon dia pe rumangna i, i do dos ni rohanta, ndang na mangorui, ndang jala na manambai. Alai molo tung songon i pe rumang ni anggaran dasar di dos ni rohanta i, tangiang nami antong hata ni na matua na mandokkon: Asa tintin do tinopa, golang binahen pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa ni punguan i, asi ma roha ni Tuhan antong tu tingki na mangihut, lam digohi Debata di hamu saluhutna pasupasuna. Ima tutu. Jadi di naung matua lae on, Ompung si Gepas Doli on, pos roha nami, Debata ma na mamasumasu hamuna saluhutna pinomparna. Ima tutu. Asa tongtong ma hamu sisada tu dolok, sisada tu toruan. Di ulaonta di bagasan sadari on, sarupa do ihuthononnami songon pambahen ni hahanami Nababan. Nababan. Songon i na nidok i pat na jolo inna, songon i do. Mauliate rajanami. Jadi di ulaonta sadari on, di dos ni rohanta, tong do pasahatonnami ulos tu hamu opat. Sude ma nasida, sude ma nasida ulosi hami. Baen damang ma na uli na i. Mandohoti pesta saparsarimatuaon ni angkang dison. Sai Tuhan ma na mamasumasuhon saluhutna angka pasupasu na i di tongatonga ni keluargamuna, asa anggiat tung tibu tarapul roha dohot pingkiranmuna. Mauliate pariban. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami paribanmu dison anggi, songon ganti ni ilu manetek di hamuna, Tuhanta ma na mamasumasu. Botima. Jadi nga singkop tulang sian raja i. Mauliate amangboru. Singkop be. Na bodari. I do raja. Ndang lupa hami di hata, jala ingot do hami di tona. Mauliate tulang. Tarsingot tu parbue siboanboannami raja ni amangboru, nga tangkas ma nangkaning sian dos ni rohanami. Dipasahat dongannami sada dalan haha ni partubunami marga Nababan. Mauliate rajanami. Molo tung sada pe amangboru silompa ubi, dua silompa gadong, sada silompa uli. Gabe jala horas tulang. Raja ni amangboru, ia tarsingot tu ulos na hupatupa hami naung tahatai opat lembar. Mauliate rajanami. Pinta-pinta nami. Horas. Suda pulung nang so sangkop balia. Di angka pambahenan na uli, naeng ro ma hami marsomba, nang pe pambahenannami na so sadia. Molo tung holan tangannami na marsomba, dohot simanjujung na unduk, las ma roha ni raja i. Huhut ma mardalan dohot parjambaran. Mangihut jambar, alai sabar. Nababan. Tampubolon, patoluhon, Rajagukguk. naung singkop di angka paradaton hulahon hami na marhulahula boru di ombas partingkian on. Didok na tuatua, asa dibaligi do anggo mual na tio, diparapat anggo panatapan. Baen damang antong sitiotio, laos dapothon ma tu hasahatanna. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Na hombar Hutahaean. Lumobi ma di daompung i mata ni ari binsar Manurung. Jadi, ala sahat ma tu pamopar dohot mata ni ari binsar. Ison jolo hita sude Sianturi. Horas ma raja nami. Horas ma ompung doli, ompung boru. Horas ma angka tulang. Horas ma angka tulang. Horas ma angka ompung doli. Horas ompung boru. Laos pasahat ma angka ompung boru. Manang na songon dia pe amangboru parsinabul do annon anggo na laho mamiangkon on. Andorang so hutambai hatangkon namboru, ala adong do sada dua paribanmu na margoar boru Hutahaean. Manang na songon dia pe annon na pinatupa ni angka ibotongki namboru, unang balgana dohot metmetna bereng. Alai pangke ma songon pandohan ni na matua i, otik sipir ni tondi godang sibutongbutong. Di hamu angka itongku na mamboan amplop, otik so sadia, jalang hamu namboru. Mauliate ma angka inong. Pir ma antong pongki bahulbahul pansalongan di pudian ni amangboru nami na sarimatua on, di hamu keluarga besar marga Sianturi Mataniari. Pir ma tondimuna, jomuk nang angka panamotan. Ima tutu tulang. Laos na marudut tusi ma raja ni amangboru, hombar tu tonggo rajanta na bodari, anggo disangkapi rohangku hian nian, manang na songon dia pe, Bagas dohot tandol na ingkon ris do ulosanku, ninna rohangku do, ninna raja ni amangboru. Alai ndang sai marimbulu baenon na tinutungan. Lapit ma so dohot bulung hatangku raja ni angka amangboru, Raja Mataniari. Molo tung tipis pe dipangkilalahon ho amangboru, namborungku na lagu, ulos na laho sipasahatonnami, tangiangnami tu Amanta Debata manipisi na humurang ma i sian keluarga besar saluhutna Sianturi Raja Mataniari, teramat khusus ma tu pinompar ni Ompung Gepas. Ima tutu. Ingot hamu do tutu poda ni ompunta sijolojolo tubu di angka poda ni angka amangborunami na hinan. I ma sahat tu nuaeng na sai tongtong tapaihutihut. Marhitehite gokhonmuna tu hami, tulangmuna pangalapan mual na tio manang Mataniari Binsar, i ma hami Manurung. Mauliate. Jadi di siala ni i, molo tung songon i pe nangkin na binoannami di angka parbue pir dohot eme na marlundu, sada hata ma hami sira dohot pamopar di hamuna i ma Huta Haian. Mauliate. Simonangmonang ma, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir tondimuna saluhutna, pomparan ni amangborunami na matua i na gabe i, julujulu ma tu joloan on nang di angka pangomoan. Emma. Emma tutu, laos hombar tusi. Di angka hata ni na matua do on, manang na songon dia pe inna tua ni natuatua niba, tong do lungun roha molo dung marujung ngolu. I do sai didokkon sibanebane ma sipandaulu. Molo dung mate tutu damang, i ma anak buhabaju ma na gabe tu halangulu. Pos rohanami, hamu angka berenami, ama ni Gopas, asa dos rohamuna di na paborhat amangboruna sarimatua on. Suang songon i dohot di namboru. Ate namboru, hata ni Tuhanta do na mandokkon marhitehite naposona na jolo i. Na so jadi sirang hamu ia so sinirangi hamatean. Jadi on ma tingkina namboru, so tung gabe lilu haporseaonmu da, na sude do hita mandapothon Tuhan i tu surgo hasonangan i. Jadi so tung gabe lilu haporseaonmu, i ma tongtong ingot, laos i do hatanami, podanami hami angka amongmu Manurung, manungguli haporseaonmu i da namboru da, tor marminggu ho ari Minggu dapothon angka donganmu ate. Jadi anggiat ma tong tu joloan ni ari on di namboru asa bulung ni sanggesangge ma parasaraan ni bingkurung. Nga gabe ho namboru, sai sahat ma tu joloan on tong, sahat tu na mauli bulung. Emma tutu. Jelas songon i di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami na gabe i. Secara umum pomparan ni amangborunami si Matanari. Tung rinding do diida hami hamu mulai parmonding ni amangborunami Ompu Gopas on. Sudena i anggiat ma tongtong tu angka joloan ni ari on, tongtong sada rohamuna dohot dame nang holong na sian Tuhanta tongtong na mangaramoti hamuna ate, di hamu saluhutna, asa balintang pinagale ma tong na tinapataon. Arimu saluhutna gabe pomparan ni amangborunami, khususna si Matanari. Ai tangkas do ida hami hamu masipaoloolo. Emma tutu. Jadi tarsongon i ma hapeahan ni ulos di hombar di tonggo raja tana bodari. Opat ulos sipasahaton. Ndang surjak pulung nang so sangkup palia. Ndang surjak uhum pambahenan na so sadia. Asa ro hami marsomba sampulu jajari pasampulu sadaon simanjujung nami. Marsomba hami tu jolomuna angka tulang ompung doli. Asa molo tung pe somba uhum nami, asa uli las ma rohamuna, asa mangarade ma raja i. Asa ma on pe nuaeng na malo nami. Asa borhat hami manomba, manomba raja ni tu hulahula nami na momopar dohot ma tano ni binsar nami, baen ma amang na hombar tusi. Coba angka tulang te angka. I do, siuk tulangta i. Balintang ma pagabe, tumundalhon las ni roha. Arinta tongkon. Emma tutu. Dapot do tulangta i, dapot do. tinahu ma inna mual, tio binahen tu panuhatan. Baen ma amang gondang sitiotio, pasada ma tu hasahatan. Hudapot hami di tano Dairian, baen panemunemuan i hombar tu gondangna i. Turut berdukacita ma sedalam-dalamna di hamu pomparan ni Ompung Kepas nang songon i saluhutna hamu na pinompar ni Sianturi. Isen bage imbah hami ngo luah nami, imo adat Pakpak Benene pertua nami. Imo kembal dekket belagen, dekket beras piherna, dekket manuk takuak. Jadi isen katana imo belagen, imo baremben pagi roh mo beritana asa boi ikunduli ke, imo belagen en dekket belagen tiar gelarna. Dekket ma dekket beras piherna. Asa piher mo tendi nene, mijuma mirumah, baik ma pangarantoan pinompar ni Ompung Kepas en nang saluhutna di hamu marga Sianturi. Jadi isen ma manuk takuak. En mo marembahkon berita, berita imo berita gabe. Jadi artina manuk en, pagi-pagi martakuak imo mandokkon berita mi pinompar ni Ompung Kepas en benene karinana. Entah i pangarantoan baik pe isen pinompar ni natuatua en, imo paboaken manuk tu asa tuk mo angan-angan nene karinana pinompar ni Ompung Kepas en. Bagi kata umpasa mo nina, kata Pakpak, dua mo nina lubang ni sige, sada mo nina bahan pemberiten. Barang mike pe ne pinompar ni ompung en, ntah mi ladang mike pe kene laus, ntah pangarantoan, sai Tuhanta mo masu-masu. Marga Sarahan sangat berduka cita. Alana santabi jo, hupaboa jo sude, alana baru dope ipestahon, tapestahon huta Sidumpe Sianturi. Ima na nilehon ni marga Sarahan. Na baru dope ro nion itongko tu jabu, tu jabu ni natuatua i. Ketepatan na so boi na hurang sehat do natuatua i, na ndang boi ndang dohot. Ingkon hamu do panggogo hami inna, mauliate ma inna rohangku. Jadi dison di pinompar ni Ompu Kepas dohot sude pinompar ni Ompu Balduin. Dison ma hudokkon ate. Na marhahaanggi ma hita, dung tajadi tapestahon na ra i huta Sidumpe Sianturi, hami ma na mangalean i. Jadi tungtung marsogot pe adong angka ulaon, ingkon hita do na boi dompak. Mauliate raja nami. Jadi molo na siboanon nami son, adong do siboanon nami songon nangkaning nidokkon ni raja huta, raja tano marga Ujung. Hami pe tong adong diboan hami. Alai ho mandokkon i ate angkang, ahu singkop ho. Di ho anggi, nunga ro di ho habaluon. Alai i do haroa na nidok ni natuatua on, Ingkon jolo pestahononku do huta i, asa boi hami ro raja huta i, sipungka huta i, hamuna na mamungka huta, sahat ma anggiat tong radoti hamu ma hutamu, unang lae hamu, jala parmahan hamu ma hutamu, mulai dung diadathon hamu, i ma huta Sidumpe Anturi i. Jadi dison hudok ma hata umpasa. Tumpak ma ninna simarpara, ruah-ruah ma inna dahan parira. Manumpak ma Amanta Debata, juajua ma hita karina. Ala marembah adat kembal ngo hami, ibaen kemo gendang Pakpak i, tano kekelengen tu Dairi. Dia ulos dohot rambuna. On ma rajanami, di raja i sogot ni talun ujung. Laos ihut ma pasahat tu, nga i bagasan, nga i bagas dohot rambuna kan. Sahat ma muse ulos dohot rambuna tu raja i sogot ni talun saraan. Jadi pasahat ma jolo, on ma parjambaran na gok tu raja i botohon marga Ujung dohot sitonggitonggina tu Ujung. Annon olo, holan santor holan manomba hita, asa holan manomba. Pasahat i. Baru pasahat ma parjambaran, i ma botohon tu raja i saraan dohot sitonggitonggina. Jadi asa ro hami maniup manomba sogot ni talun Ujung dohot saraan. Baen jolo amang na hombar tusi. hulahula na adong di jala na soman on dohot sialabane, pemerintah setempat. Dohot ma angka punguan-punguan na adong sian huria manang parende, asa rap masuk ma nian. Ala sisada boru hami dohot sisada anak, sisada ulaon dohot hasuhuton bolon dison, ibotonami boru Juntak. I ma reonta do hami ro dison di bagasan tingki on. Jadi di haroronnami di bagasan tingki on, boha ma dohononku nuaeng, asa tong ma, anggiat ma Tuhan na mandongani hamu di angka pardalanan tu angka ari na mangihut. Sude angka na ponjot na di bagas roha ni ibotongku, Tuhan ma na mangapuli dohot na mandongani hamu. Jadi sidohononku songon boha, tor ringkas ma tabaen, boha. Mangan di tingki ma hita raja ni huta. Natuatuanami dongan sialabane, dongan sa-STM, boha ma asa boi hita tumibu. Sesuai waktu, tenang ma hamu. Sesuai waktu, ringkas ma tabaen. Dison ro do hami sialabane jala Trikora dohot hasoman. Songon i dong dohot pemerintah setempat. Sesuai do anggaran ni punguan ni sialabane jala hasoman dohot Trikora. Adong do hupatupa hami dison songon anggaran sesuai songon i, i ma anggaran ni sialabane. Dos ma rohanta, otik so sadia pe na bisa di punguan on. Jumolo ma hupasahat hami anggaran on, pasahat ma. Asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe anggaran na pinasahat ni punguan, Amanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Asa tinaum ma mual tio binahen tu panguatan. Baen damang ma sitiotio, las padou ma tu hasahatan. Mauliate. Horas, horas, horas. Ito, nunga singkop. Asa tagomgom na uli na denggan marhite angka pasupasu ni Tuhanta di hamu inang parumaen siangkangan, lompit ma sian toru sahat tu ginjang, asa pungu pasupasu i tagomgom martonga ni jabu. Buat hamu. Sai i do, gomgom hamu. Jadi, nga asa mangampu hita, asa diampu hamu annon martonga ni jabu. Horbo sitingki tanduk ma i sisapang na ualu. Marbutuha mangalilit, marmata mangalualu. Manggagat bahen batu balian, mulak tu bara marngalungalu. Hata na uli dohot na denggan, na pinasahat ni saluhutna, asa ampu hamu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Hupasahat hami tu hamu. Abing di abingonnami, jala gomgomonnami ma i hot martonga ni jabu. Asa dohononnami ma rajanami, juma ni 17 ma tu juma ni 18. Hata na uli hata pasupasuan naung pinasahatmu, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Simonangmonang ma. Ima di hami gondang na singkop disi, sahat tu hasahatanna, sahat tu sitiotiona. Laos taboan ma angka tua na tajalo di parsarimatuaon ni natuatuanta on. Baen ma amang. Mangaliat hita. Asa taboan. Mangaliat. Mangaliat. Hot jolo. Asa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangoli ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami, ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so lam pangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Kebesaran Ompung Gepas, amang inang, paborhatonta nama damang on tu inganan paradianan parsatongkinan. Ala ni i ma hata ni Debata na boi manungguli hita saluhutna. Huaingot hami ma sian 1 Tesalonik bindu 4 ayat 13, songon on ma didok disi. Alai naeng ma tangkas botoonmuna ale angka dongan, taringot tu angka naung monding i. Asa unang marsak hamu songon angka na leban na so marpangkirimon i. I do ianggo sahat ni turpuk i, huria ni Tuhan. Amang inang, tontu parsirangan pardagingon lungun do jala marsak do sipata rohanta. Alai marhite-hite hata ni Debata naeng dohononna bahwa kematian adalah fakta kehidupan. Ndang adong jolma na boi malua sian hamatean. Molo sipata ala ni lungun nang sihol ni roha, sai adong do songon na jolo didok, dung pitu ari mangkuling ma piring, bah nang ro nama nang bisa. Amang inang, molo marningot hita di angka na sisongon i, ndang na boi gabe mambaen tarapul do roha. Alai tapaulus ma nian. Molo nunga be dihamonangkon damang on parngoluonna, na ingkon ma nian hita di bagasan pos ni roha. Asa boi hita tarapul angka amang inang, ala ndang adong jolma na ingkon boi malua sian. Molo tung pe amang inang, tutu tubu sihol ni rohanta, tapasahat ma i alu-alunta marhite tangiang tu Tuhan Debata. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai marungut do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di salelenglelengna. Amen. Marende hita sian nomor 115. Holong do rohana ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai dipatupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Tarihon ahu dibahen dosa na so tarbahen maluat ahu. Suati raja i. Pasahat panjoron tusi. Horas, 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 horas. Jadi, adong dope kendaraan di parhalalu. Jadi songon on ma, dos tahinta ma molo adong na mamboan kendaraan, kendaraan di parhalalu ma jolo parjolo, baru hita na mangiringkon.